vai a taoti Se moni lama Seoli Pea e ale tamau ainga Mau ufale mananaya Se avera amor Ua o salamo Sei silo uainga Olo o yayo so ito alima Elongo ya tuaile na tala Me ifado po ila to uma Se avera amor Toni abaya olo tamana Talo fatu ile suafa man malo Iesu Keriso de nei foi fiafi ya ile pa man malo sutatu tunu o moni upo na pese e moni lava Seoli e moni foi le ola e fa va amene ni ele tua ile nei fiafi mo la va no tatu to e mafuta i foi e to e tata no ma so foi le fiong pa ia le tua e ala ile mata upo lo tatu tata no ai nei o fa matala ina le o Seoli ma sa matal tatu prokalame le asolua ya peitai ya ele I mai ar tatu prokalame le ala wuto so or tatu prokalame ne fiafi ai wa avea fo ia le mai or tatu prokalame le asunga fua ile asolua na ile tatu nunga tasiel prokalame e pena tasiel on fam talaina peitai o peno faya tu e tele ni si o vaenga e fa tau de mata upulea sa ile manatu e fa pupu ai wo ai lo unei langona de nei fiafi ele ai o le la tato wo e wa umangi ma ai fa ka u maka upu le aka ko wo e sa ve u mai lunga ye pe ka fuli uma ma ole atato wo lo matua I fa matala uma vaenga because it's one of the topic matua I mama fai fo tala no to spaia ai le o launga ina ma ele o tala no ina amene e ai le alofo le atua e ai fo ile to asao le tua ele o se mata upu lai fa fefe tato mata upu o te le o fa matala ina Seoli e fa fefe ya te oi ai tolu ni vaenga taua no o fa ya tu e mafua ina taua lo I lo Seoli mea mua o le a e appreciating ai le fa o tanga o le a e lo ai le mea na lavia ia mai ai o e Iesu ma lavia ia mai o e le tua lona tolu a lona lua o le a tupo ile mata u ilo loto o le a eilo ai yava ma matau I le tua ma eilo ai au na I le tua e ala I le ilo matau ya te ia whamatara le tuspa I le whata oto le matau I le tua e alo e se ile tangata mai le leanga.
O le vaenga lona tolu e tā ua ilo i loa le leo Seoli. O le a tupo ia te oile ngā lala e fia tau le tala le leie whaatatau ia ke riso i lo a inga o uso o au wo o tua whawhine ma sa moa a tua maso se tangata. O le teimi lawe te malama lama ia Seoli. O le a e iloa e le a foi. Le tā hua o le whaoratanga ia ma o le e whaamatala ina foi ma tau lo Iesu i tangata. Ma fuanga le nai nei fiafi. Eli a lua tātou plokala mi tātou talo, amen. Le tua le mātou tamā. O lo mātou o li o Iesu ke riso. O oe o le poto ma le malama o la ua fiu e sili ese. O umona e au maia lau upu. Ina i o mātou wa o ina ma i o mātou i loa lou fina ngalo. Tama o le neia fiafi. O le a mātou ue tala noa i lau upu e whaatatau fo i lau a fionga tama. Ia ma le vaenga o na e tāpina ina. Mo le ti apolo mana a ngelu. Ma ua to tele tangata ua whano i Seoli. Ono lau upu whamai ua whano tangata ono le ai o se malama la ua fio. Le neia fiafi au maia le malama. Ta tala mata o lau whanau se i o lato i loa le neia fiafi e moni e iai Seoli. Ta maa le a mātou tata noa i lau upu o mātou wha i loa lau o fionga le neia fiafi a o launga ina maha o ina lau upu lau nganga pa ia. O oio le whaia onga, se e tala noa i loto o lau whanau, ma o awina i lato, o e ua whaitalinga i nā whaalongo ia, o e ua whai mata i nā waaia, se i ta tala o mātou mata whaaleanganga, whaapio mātou talinga tama, mātou te turi e sea fo i le anganga whaasala veile nei a fiafi, a ia whaapio no mātou langona le upu a la ua fio, mo mātou sala moa i ono le suafa o Iesu ke riso, o ole mavala au tuai nei, amene ma amene. E ele tali tonunga to atele yo tangata sa moe lo lotu ai. E ele e kalesia. La tau te tali tonu ele ise anganga i tu tonu o tangata. La tau te tali tonu fo i ele o yeise oli. Fo mai le la tau wa onga o se oli. O le tuunga mau. Le la ualu le fiafile nei e pruva tu ya te oi. E se le awa onga le na. Ono le mele wala ina to atele tangata e oi Seoli. Ono o lae awa o se ina to atele ma ua faa se ina. O le upar tu spa ia. Fa mai e saule nga oi e fasi faa umatia ma nga oi. Fai tau lunga ato. Lai tala noi fai a onga tu spa ia ma tangata e o ina tu spa ia. Wo mai a oha o tu spa ia ile afo. Fa mai le se oti. A o lea la tatou wo tono tuspa ia mo tango e wha sino tia te oi e iaile Nofoaga ta o Seoli tono tuspa ia mai le na o Seoli fo ila e lalolagi. Amene. La tatou wo e vali a tatou wata nei fiafi o ma tatou o nei fiafi. Ia a tono na te sau whaalongolongo le fiafi nei o te so o ino tatou mata upu le aso lua o le wo koe whaavainga notes sa kau shortcut le mea. O lea la ka ko wo loa lai lea, pe no fai atu, o lea la tatu ta ngofi e ta fuli uma maa, ma vaenga uma lawe wha te tau mta upule o Seoli lono winga, o le ale tasi pe lua ni aso, lono winga la tatu ta nova yaso. La tatu wo loa, wa o le te lefe o lowi loa, o lea i loa i fo te ta ua ni mta upu. Amen. E te tono le tusia Filipi, famele tusia Filipi, ina ia to o tulivae uma lava, i le suafa o Iesu, foi mai, o e o i le langi, ma e o i le lalolagi, ma e o i lalo o le lalolagi. O le afiafi le nei, o le tala noa i e o i le langi, ma e o i le lalolagi, a o tala noa i e i lalo le lalolagi. O lalo le lalolagi, foi mai, ina ia to o tulivae uma lava i le suafa o Iesu, o tulivae uma e to o tuli le suafa o Iesu. Foi mai la ia, foi mai o ila tau le langi, ma e o le lalolagi le ia i tātou, o vaenga lai le langi le a ngelu le tua maa, o lai le langi a ngelu. Ia, ma tangata o maliliu ya ke riso lai le langi, ma tangata i le lalolagi le ia i oe maa ule mai moa mai, ma tangata i le a, ma e lalo le lalolagi. Amene, lai manino ele tu spa ia e iai fo ila tangata i lalo le lalolagi. E lima la Nofoaga o loo tā ua i totono le tu spa ia e i lalo le lalolagi. 5 different places or world under the earth. Lea la ualu e whaasino atu scriptures.
a fai ele o to tonu le tusi pa ia, au e te tali tonu. Ai ole a fiafi fo ile nei, ole a wha mautu wa ilo tali tonunga, e sa o iai Seoli, e iai fo ile malaya, e iai le langi. A e oti ele o se tuunga mau pe e ia o onga e wha pe ole tuunga mau lele o le oti. La fumi o Seoli o le oti, a lela ualwe, a vatua fionga pa ia le atua. Ma e appreciating ai fo ile fionga pa ia le atua, ne fiafi. Ole Nofoaga mua lai ta ua le tusi pa ia. Amen. Te mau e tutonu le Deuteronomy. Lona mta upa tolu sifunu ma lua a fai o ini au notes wha mau lalo na elu e toi whaitau. Amen. Wha mau lalo Deuteronomy tolu sifunu ma lua, fai upa lua sifunu ma lua. O loo ta ua aile Nofoaga lea, e whai ngoa inga o Seoli. Seoli. Ile upu wha a foi. Ile upu e Peru. Lea lai wha Samoa ina meritato upu Seoli. O le lalolagi po le Nofoaga mua le o Seoli. Le tatou tanoa le taimi lea Seoli. O Seoli o tangata uma lava e feoti e le o feoti a Keriso. E o i le Nofoaga le e whaingoa ina o Seoli. O le Nofoaga le o tangata e latou te le italia ina Iesu a vea mari im whaola. O le Nofoaga le ta ua o Seoli fa matala le tusi pa ia a wā ua sia le afi i lo uita e mui fofoi ia e o lava i Seoli e mau lalo lava. Lai ta ua me le tusi pa ia o sau o iPhone. Hell is an ongoing bit. E mau a lalo Seoli. E le ono futu Seoli. Pe ona talitonu nisi o le tuunga mau. Fa mai o lea, o Seoli e mau lalo lava, e faa umatia aile lalolagi mo na fua, e mua i fo i faa vai o maunga. O Seoli le ta ua tusi pa ia le o lai ai le afi. Te le ova ai se afi le tuunga mau. Pe ona talitonu nisi o le tuunga mau o ina Seoli. Le ai. O lai tūsia o le tuunga mau le isi e wha matala ai i le tūsinga o le tūspa ia, ma i la tau e na wha liuna, a lai wha li liu mai le upu Seoli. I tono le Isaia, amen, nai te vai fo ina o Seoli, o i le Isaia o lona mata upu e. Tolu suru malbad. Fai upa se fulu, fai mai, na ufa peane o le tautuluanga o lo uola o te ulu atu wai i fai to toa o le tuunga mau. O le upu lea tuunga mau le i lai whaali liu mai le upu e Peru Seoli. Ia po Seoli. O lai tala noa ia Seoli le tuunga mau lea i lea lai whauinga le tangata i lea. I le kuunga mau lele. Le whauinga i lea o onga lea le e kale sielo tano te ati outau fai mai o le tuunga mau. E mafua mai i o lai faa winga mai po lana au mai le upu Seoli po le upu e Peru Seoli. I to tonu lai i fa maritala le tuspa ia fa mai o tu ole afoi o Seoli e failo na fai totoa. Failo na cage. Ana fa maritala le tuspa ia fai totoa o le tuunga mau e faile fai totoa o Seoli. Ma le isi vaenga foi mai e ave se au tausanga ua totoi. Amen. Hell takes people before their time. Ia, o le Nofoaga lea, na te avea le tangata aile i o ilo na taimi. O Seoli la, i le upa le tuspa ia le tusia iopu. Fa mai le tala le tuspa ia tato wofu ila le tusia iopu, olo na mta upu e luatasi. O le tangata lea e ola i lalolagi le nei malona iopu e luatasi foi upa sifunu ma le tolu. Fai mai, e faa uma o lato waso o manuia, lai tala noa le tangata mi o leanga, fai mai, e faa uma o lato waso o manuia, e pei o le emo le mata ono o ifo i lato i le tuunga mau, lai tala noa fo i le upu Seoli po Seoli, fai mai e pei o le emo le mata. In the moment of time, o le taimi lava e oti le tangata. Tangata e le italia ina Iesu, the moment of time, taimi lava te oti, matala tuspa ia, e pei o le emo le mata, le molui o Seoli. O le taimi lava e oti, matala tuspa ia, e faa uma o lato waso o manuia, e pei o le emo le mata ono o ifo i lato i le tuunga mau, wa lato fai atu fo i le atua, i naru e se ia oe ia te i matou, a wā matou te le fia i loa o wala,
O ai ea le e ona le malosi umalava, mātou te le au nai i a te ia. Se a fo iso na o ngā i a te i mātou, pe a mātou ta talo atu i a te ia. O kala i a kangaka lena fai i le atua, fo mai le leta no e fai upuna suma tolu. The moment of time a fo, e oti ai. It's a speak of a second. Modu loi se oti. Right? O la tala noa le Nofoaga lea. I to tonu la, o le tangata le na te le italia ina Iesu, right? A o mo i la tau e wa talia Iesu e vea mali i mawhaaola. Me le ala ina tā ua pele, le la unga pe o Iesu, ma tā la ia tu Iesu, fa mai fai upo e valu o le tusi lea koinito. Le na tātou fai tau tu sa iopo, fa mai the moment of time e o tie le tangata mio leanga. Moru loi se oti, tonu le tuunga mau. Ia po se ori le me le upu le whaliu mai ai. Ai whai mai le upu ale lua kori nito le tala apolo wha mai. I whai upu e valu. Ua mātou loto te tele ma ua siri lo mātou manao. Ia o ese mātou i le tino. A ia nofo i mātou ma le alii. Amene. Whai mai ia o ese ma le tino. A ia nofo ma le to be absent from the body and to be present with the Lord. Amen. O le taimi lava fo i alu ese mai ai le tangata ua yake riso mai lona tino po ua oti leta no paulo i le oti alu ese mai lona tino, which mean o le taimi alu ese lona anganga mai lona tino fa atasi atu loa i le li. Absent from the body, present with the Lord. Ai o le tangata mi o le anga leta no tu sei ai fo. Ai o pufa mai e pei o le emo le mata le taimi a molua i se ori tu unga mau. Ai wala la e la ma fo le sil ku nga mau lele. No, it's talking about this place. Le Nofoaga la le tatu tata no le fiafi nei. Se ori. So this place o se oli la. O le te mana e te maita wina mai le wai e lima Nofoaga la tatu tata no le la vai le. O se ori. E mo le Nofoaga lea mo tangata na feoti ai le italia ina Iesu is for the souls of man. Mo nganga o tangata feola. Le i tātou a o lai no ti le tangata e le whelua iso na nganga lalolagi le nei. It's either alu i Seoli, po o le alu i whea. Po o le alu i o i le langi. Le la tātou o i fwoi la atali le tele o fesidi a nganga i kat kongon ko kero kangaka. Po o feo mai nganga. O lesi Nofoaga. Amene. O i lau te mana o ia manino le leila whaalongo. O no lela avali le tātou wata. O leisi Nofoaga la tala no tu spa ia e lalo. E lalo atu o le lalolagi. Paradise. Ia si kako aku iai. Kevin, e whapea por kaso langi. I kako mua e su el tusi. Whamele tusi ale luka lon ta upas fulma leono. Len tatu fai tau e na po. Matar fai tau mar fai upas fulma le iwa. Whamai o le tasi tangata mau oa, ua ofu i le ofu pauli, ma le ie vavae, ua tali le leia lava ia i aso uma. O le tasi tangata mativa foi e ingoa ia la salo, ua taatia i lona fai totoa, ua lilo ia i le pala. Ua mana o tele ia e ai momoi mea na pa uifo i le la o aia le mau oa, a ua mai uli ua eto na papala. Ua o fo i na oti o le tangata mativa, o na avele o ia e a ngelu i le fata fato Abrahamo. Ua oti fo i le mau oa, ua tanu, ua i Seoli. Seoli le Nofoaga le no whamatalaina mua. This is o Seoli. O leana foi mai ua ave le tangata i le a fata Abrahamo po le paradaiso, le la ua le whamatala atu. Foi mai la ia o a fata lo Abrahamo, it's also a place. O Nofoaga. Foi mai la ia ua i Seoli na whaatau ngā ina, o na tepa e ai lea o ia, wana i loa mamau atu ia Abrahamo mala salo i lona fata. O le paradaiso i le whea ngainga tuwai. Ona e le i maliu Iesu, e le i whaia se tongi ola mō tangata. I le whea ngainga tuwai, o le paradaiso ma Seoli, sa iai le Nofoaga e tasi. Le wha matala mai le tala le i. O lasa i le si tu Seoli,
a o leisi tū la sa i le parataiso. Fai mai lo la ia. Ua alanga atu fo yo ia ua fai atu lo utama e Abrahamo ia e alofa mai a te au ma ia e awina mai la salo na te fufui le tumu o lona tamtama i lima i se vai e faa malulu wai lo unei lau faiva. A wā ua opua ngā i le mumu o le afia tele. O na whaiane leo Abrahamo lo watali ie e manatu na e maua mea le lei lo wolanga na maua fo ia la salo mea leanga a o le nei ua faa oli ina ia a ua pua ngā ina oe. E le ngata i nei mea oma a ua tu maule vanu tele i lo tātou wā. Whai mai le tala Abrahamo o le iai le vanu le vā ai le Nofoaga leo ai. Seoli ma le whatafato Abrahamo o lala iai le vanu i le vā. Whai mai le tala tuspa ia e le ngata i nei mea oma a ua tu mau le vanu tele i lo tātou wā o le mea lea e le masao ai o e ua i nei ua fio atu ia te outou e le masao mai fo i e ua i nā ia te i mātou nei whai mai e le sopo atu mātou ia te outou e le sopo mai outou ia mātou. O lala iai Seoli leisi pito, vai le vanu, ala iai le parataiso leisi pito. Lea la, mau mai le au al te, mawere se i vali le ata le i e malama, I want to prove you, e iai o parataiso, o le Nofoaga lea, i whenga tuai, ai le i maliu Iesu e whaile tongi ola, e le iai se Nofoaga i le langi. E le i mawhaina o le au pa ia le taimi o Mose matangata pa ia le tusi pa ia le whenga tuai, na feoti na o i le whatawhata o Abrahamo, e le i o i le langi. Ona fo ia le i whaia se tongi ola. O le Nofoaga la leo lo na lua le tala no le tusi pa ia i, o ila le Nofoaga leo Seoli, whai mai le tala mantua la au tau ina ua maliu Iesu, le ua ave ia le au pa ia, tatu atu mua le tusi a Isaia, e tatu te le i alunoa. Whai mai le tusia, le tala le tusia Isaia. Isaia o lona mata upu e 5, whai upu e 10 ma le 4. Whai mai o le mea lea, ua whaalau tele ina ai Seoli o ia e ia, o laua whaalaua i tele Seoli le teimire nei. Mua e le ia, o sa ngata Seoli le si pito. Ai whai mai le tala le tuspa ia, o laua whaalaua i tele Seoli. E iei le tali tondunga o le au o tangata o le prophecy o le tuspa ia. O le ua take over e Seoli no Nofoaga lena tā ua o le whatawhata o Abrahamo mua. O laua whaalaua i tele i nā Seoli. O le tali tondunga o le tangata, I also believe i le whai upu lea. O le ua, o laua whaalaua i tele ai le Nofoaga leo Seoli, ona wale o to iei le au pa ia i. I to tonu le tusia Luka. Luka o lona mata upu e 2 foi upu e 2 ma le 4. Amene. Fai mai. Ona fai mai lea o ia ia Iesu, lea li ie e manatua mai au pe a e fio atu i lo malo, manatua tala lea, fai mai le tala ale pangotale ne au tafo o Iesu, fai mai lea li ie, manatua mai au pe a e fio atu i lo malo, le la avali atu le ata, po o fele mena lo Iesu ina ua maliu. Right? Fai mai le tala pangotale i fai mai, ona fai mai lea o ia Iesu, lea li ie e manatua mai au pe a e fio mai i lo malo. Tali lo Iesu fai mai, ona fetala ia tuai leo Iesu ia te ia, e moni o te fai atu ia te oe, o le aso today. O le aso, ta te whaatasia i ma oe i le parataiso. Ta te whaatasia i ma oe i le parataiso. O fea le ia i le parataiso le fo mai Iesu o le aso, ta te whaatasia i ma oe i le parataiso. E le o le langi. Ta to wofo ila le tusia Ioane. Ioane o lona mata upu e 2. Fai upu e 10. Fai mai fai upu e 10, mana tua o tole na maliu Iesu, toi tu mai Iesu. O atu lo Maria ma yo no atu asi. Sau Iesu fa longo le fainga tala Iesu i fai upu le Maria. Fai mai ua fetala ia tu Iesu ia te ia. Aua e te tango mai ia te au. Aua o te lei alua e lava i lo utama.
Foi mai Iesu i le taimi lea, laua umana, ona maliu Iesu rau toi tu, me mana tuana whai le tālali, a le pango tā aile i maliu Iesu. Ai foi mai Iesu, o lea sota te whaatasi ma o le parataiso. Right? Lona winga na maliu lo Iesu, maliu le afo, i le pango tā, whetau i lo olo le parataiso. Pei tai, o leo o maina wa toi tu Iesu, e tau tango atu Maria, ai foi mai Iesu, aua te pai mai, o te le i alu i lo tama, which mean, e le i alu Iesu i le langi. E le i ai se parataiso i le langi le taimi lea. E tau mō mena le ata le vali atu. Wa matana e malama o le parataiso i le whenga inga tuai, sai au tafo o Seoli. Le i alu Iesu i le langi, o le na whai le vai, mai, au ke pa i mai o te le i alu i lo tama. Lona winga ele i alu ele i maliu Iesu walu le langi, na maliu Iesu walu le parataiso pena alu i Seoli. I to tonu o le Ioane le, wa amatana manino ale, tatou valivalinga alu tatou wata. Amen. E au ona e iloa le vahenga le tonu le mātai o. Hallelujah. O fea le ua iei le paradise o le taimi nei. I to tonu le mātai o lona mata upu e lua fitu. Matthew 27. Ina ua maliu Iesu, toi tua. Ato fai taule, moni mau o mātai o, mai fai upu Ina ua maliu Iesu lunga le sātaro. Whaalongo le mena tupu. Whai upu lima tasi. Whai mai. Whaauta foi. Let's pick up from verse 50. Whai mai. Ua toi alanga Iesu male leo tele. Ona tuuina atu waile e ia o lona nganga loa maliu Iesu lunga le sātaro. Whai mai lola ia. Whaauta foi. Whaauta foi. Ua sae lua ina le ie pui pui o le malu, ua a mataifo i lunga, ua o i lalo, ua lulu ina fo i le ele, ua vai fo i papa. Whamere whai upa lima lua, ua ava noa fo i tuunga mau. Seoli, whamere ua ava noa fo i tuunga mau, ua toe tutu mai fo i tino tangata pa ia e to a tele na momoe. Tangata pa ia na ofa yatu o tou, ina ua feoti le no le fata o Abraham o le la vea ima le mau oa lenga wha makala i kukongora kusia luka. O la tou umana na feoti o le fata o Abraham. Ina ua maliu Iesu ona ele i whaia se Nofoaga i le langi pele i whaamangalo ina anga sala tangata, no fiufi anga sala tangata. O le maliu lau Iesu na whato a matala tala i toonga mau, fo mai la ia ua toi tino tangata pa ia e to tele na momoe, na mawai fo ilona toi tu mai, ona la tou woma iai lea na i toonga mau, ma la tou wo watu ile a ai pa ia, ua iloa i la tou e tangata e to tele. Amen. O lea whato a o ese mai tangata ia sai to tonu o le paradaiso, i le Nofoaga le au tafo ai. Le alofo e mele tala le tusia Isaia, o laua whaalaua i tele i Seoli. Amen. I tono le tusia Efeso. Le la tatou e fo whaapau angi le tatou mata upunea fiafi. It will be a lot of scripture, but e ta ualo i loa. Amen. Ina ia e loa. E leo ngia upoka. Po ngia whangongo. It's in the Bible. I tono le tusia Efeso lo mata upu e wha. Si tatou vai po fele me na lo Iesu. Fa mai tala tu spa ia. A ua au mai ia te tatou ta ito tasio le alofa tu noa e whaatata wina ma le mea fo ina mai e ke riso o le mea lea ua fetala i mai ai o ia na fio ae o ia i lunga mana ta whaata ngata o taua i le ta feanga wana fo ina fo i mea alofa i tangata. Fa mai le tala tu spa ia. Amen. For my, this is why he says he ascends into the heavenly heights, taking his many capture ones with him. Na alu Iesu ma ave tangata ia sa loka ilea, o le loka, tangata ia sa whaapea ona tau fia, i le paradaiso i lalo i Seoli, i au tafo o Seoli. O lea lana whaato a alu Iesu ina ua si itia Iesu, for mai na alu ma ave Yeah. For mai na alu ma ave le na tatou whaitau e nere mātou i ruas fumar fitu. Ina ua maliu Iesu na mātala tala i tuunga mau.
Le lai whamatala tusu pa ia nā alua ima ave uma e nā. Le sa whaapea o na whatangato tawaina. Lea sai o le Nofoaga lea, e le i mawhaina o i le langi. Ona e le i whaamangalo ina la tō wangsala. E le i whaamalingi ina le toto Iesu. Thank God for Jesus' blood. Amen. Whai mai rola i whai upo iwa. Ia o le upu lea, na ia fio a e, whaalongo fo i la. Whai mai se alo na winga pe a whai e le o lea, ua muai o na fio ifo o ia i mea maua lalo i le lalolagi. Whai mai le whai upu i lalo pito i lalo whai upo iwa. Whai mai ua muai o na fio ifo o ia i mea maua lalo i le lalolagi. Na mua alu Iesu i lalo mea mau lalolagi i le teimi na maliu ai. Ele i maliu Iesu alu i le langi, ele i eise parataiso i le langi. Whai mai le tala le tusi lea, ua muai o na fio ifo o ia i mea maua lalo i le lalolagi. Lalo le lalolagi, lalo ato tātou. Na mua lalo i ofo mai la ia, o le na fio ifo o ia lava lea, na fio ae i lunga o le langi umalava, ina ia whaatu mawina e ia o mea umalava. Na mua whameritala tusipa ia na mua a fio ae, a fio i lalo lea, pito i lalo le lalo langi, o na fio ifo i la ia le langi. A lena whai Iesu i le pangotai lona i tū, o le aso te whaatasi ma o le parataiso, o whiana i le parataiso, lai sai au tafo Seoli, o na whai maila i o le tala Iesu i le afo, i le tala le tuspa ia, whai mai o laua halu ma ave uma e nā, whaatangato taua ina po e lena tau fia i tutonu le parataiso, e le i mawhaina o i le langi. Lai wha matala i le tusia mātai o luas fuma le fitu. Amen. Wa e mua maila, vaenga mua, o Seoli, o le Nofoaga le lesa ia i le mau oa le tano tusia Luka. Seoli le nā, laua whaalau i tele le mai i saia, o i nāla leu whaalau i tele mai le mea lesa ia i le parataiso. Po le fata o Abrahamo, le na whai e Iesu, o le aso tati whaatasi ma o le parataiso. O le tusi la a Luka, o le Nofoaga lona tolu. The underworld, po le Nofoaga lona tolu, le lalo atu lalolagi. Lai tā ua tuspa ia, o le pit, po le lua, po le whawha. Po le whawha. E te tono le tusi lea, amen, Luka, o lona mata upu e valu, whai upu e luas fun maleono, wha asolo tātou whaitau. O le tangata lea wha mai, walato o atu i le lau ele o kātara, o le tū vai lea o e whea ngai makari laia, o maliwa e ai ia i uta, o na whetai ai lea maia o le tasi tangata mai le ai ua lewa o na ia te ia o te moni, ua le ofu o ia, ua le nofo fo i se fale, a o tuunga mau. Whai mai, ua i loa mai e ia o Iesu o na alanga mai lea o ia ma whaapa u mai i o na luma ua whai mai i a te ia ma le leo tele. Se a launa i a te au nei, Iesu we o oe nā o le alo le atua sili ese, o te ai o yatu i a te oe, aua e te whaati ngā mai i a te au. Whai mai la ia, me awana feta lai o ia i le anganga leanga e alu i fafo i le tangata, awana atu lasi o na pue i a te ia, ua fusifusia o ia i mai au a mea, ma mea e wha maua i vai, ua leo ina ai o ia, a ua motu sia mai i a te ia, ona avea ai lea o ia ele te moni le vau. Iwa vai o ngaka lea ngasai i mai au a mea, ai whamainga mo moku o ngaka lea. Ma losi o ke mongi le kong ngaka lea, whamai rola ia. Ua fesili atu Iesu ia te ia ua whaape atu. O ai ea lo ingoa, ua whai mai o ia o le leke ono, a wā ua ulu tino ia te ia te moni e toa tele. Ua la tou ai oi mai ia te ia, whai mai, aua le feta lai o ia te ila tou, e o i le whawha. Laua whai mai a Iesu, e awana i whai atu e o i le whawha, o le upu lea whawha, o le upu lea pit, po le lua, o le upu lea vaitasi. Lai wha liu mai le whawha. Whai mai le tala, awana i toi tu lia i la tau i le whawha, po le lua lea.
Fa mai awana i toi ave i ai latou, a laua whaangoi mai a Iesu, e ave i latou I fea. E ave i latou I totonu o le e afo, I kula koi pua. Ai auanga I koe kuria I kokongo o le pit, po le whawha. Fa mai la ia, sa iai le lafu pua e tele, sa tataa I le maunga, wa latou whaanoi mai I a te ia tu watu latou te ulu tino iai. Ono tu watu wai lea I a te I latou. Ono o lea o te moni I fafo na I le tangata a ua ulu tino I puaa, ona feosofi I fo lea o le lafu I le tofe I le vai, ua ma le lemo ai. O lea fai mai I le tala lau vaenga ele I fai mai e o I Seoli. Ono o Seoli ele o se Nofoaga le na o mo meo te moni lai tu sia le tuspa ia. O le Nofoaga le na o anganga o lea o tangata lai feoti. A o I le pit po le lua lai ta ua le tuspa ia o I le fai mai leo vaenga le e auanga I koe kuria I ai latou. I to tono le tusia faalinga, rona mata upeiva. Amen, another reference. Fai mai le tala le tuspa ia, ta fai upu mua, ua ili foi ele lona to alima o a ngelu le pu o whaasalanga le ko asa le atua I le lalolagi le nei. Le la tatou va ai I le upu le lua le pit lea. Le taimi le nei, o mai le taimi le nei, o la lava iai I totonu o le lua te moni. A o isi te moni, o laua release mai, uma whamatala atu rona mafu angai alai, ona release mai le lalolagi. Fai mai, ua ili fo I lona to alimo a ngelu le pu, ona o I loa ai lea o le fetua pa unai le langi le lalolagi, ua tu uina atu fo I a te ia le ki o le to e le ngata. O le ki o le afoi, o le bottomless pit. O le upu ki le I, it means permission, whaatangana. Fa mai o le watu ina atu I le afoi, I le angelu le ki o le bottomless pit. Fa mai la ia, le lua le fa mai, ua tatala fo e ia le to e le ngata. O nā lua e ai lea o le asu, ai le tō e pei o le asu o se umu tele, ua whaapou liulingi ai le lama le langi, ona o le asu o le tō. O le tō ia po le lua lea. Foi mai, ua atu fo I se ake rise, nai le asu I lungo le lau ele, ua tuuina atu I ate I la tō le malosi e pei o le malosi o akarava o le vau. Ona o Ioane na vaai I te moni nei, ele I loe e Ioane whaamatala pe whaape I lea, pau ale ata o le whaamatala e Ioane fōringo ke mongi, fo mai o se ake rise. Ai whaitau I fo I lalo, le la atau whaapupua e whaitau whaasolo, whaitau le whaamatala ina o fōringo ke mongi, fo mai e tino I solo whanua, fo mai e fōringa I tangata, e peilo na laulu o le tamaitai, ai whailo na ufi whata, e whai fo I ona apa au. O fōringa na nai whaamatala I lalo ifo. O fōringa e whaingoa la te malo Ioane o le se ake rise. Ono fōringa, e vaai e ngei, leke vaai le Hollywood, we vaai solo whangua e sau e kingo I kangaka, ma fōringa I kangaka, ma le ulu, we vaai le atana. Fo maritala le whaamatala ina, e whaapena fōringa o ke mongi. Le alai e o ke mongi ngā le whamaritala tuspa I, o lai le bottomless pit, e lei o lai o maltemine, o lai loka I ngā. O le to asa o le atua I le lalolagi, o le a ia tatala ina ai loa la lea, mo mai loa ke mongi, mo mai loa la lalolagi lea la iai le whaasal, le iai le taimi o lea. A tribulation po o le sawanga le lalolagi le, a ngā ia kua le lalolagi. A o leo tātou vai mai I, o le isi Nofoaga nei totonu o le tuspa ia, o le pit, ai se ale mea alai, fo meritala le tuspa ia I ke mongi anga whai a Iesu, fo mai, au ane I toi tulia mātou I le lua, o lona winga sai o le lua mua. Ai se ale mea wala ino o malaulangi, fesili I fo o le fesili, a e alu ia tunu uia pe whai ta ingo Afrika, the Middle East, ma tunu ulai fo I tupua, ma whai alato vuru, whai alato vaenga whaatau laitu. E ala na release mai ia te moni mai tutonu o le lua, ona o le mana ongo tangata. People calling them out. O lai vala au I tangata I te moni, they kill animals, whai alato sacrifice. They call them out.
O lala to te vala au ona iai lea ia tatau o le tangata i le lalolagi, o ia e mawhaina ia, whaatangana o le upa tuspa ia o le alawa me whaatanga tangata le lalolagi. E mawhai ona a whai e whaatanga i oe le te moni le lalolagi, e mawhaina sau le te moni. Te umatatu tanoa i le vahenga na so, o le mafua anga e a laiuna iai te moni le lalolagi, ono o lai vala au iai tangata. Mele na e kaule aingi ke mongi isi vaenga o lalolagi, a o isi kua lalolagi o loo tele le whaatau la hitu, ma le tele o a foi, o lai release ai ke mongi ngai. From the pit. La lau a wheo ai so lalolagi. Lai tano al tuspa ia. O le, la lau whai a Iesu, au kai kuri eila atau ele o Seoli. Ai o le lua, po le pit ia, le lai tano tuspa ia. E iaila le taimi ile luma nai, ile luma nai, ile toa sa o le atua, o le atatala i loa lea, ai le i umalalaulangi le nei, o le atatala i loa le atua ia lea, kua kule ki ile angelu lea, ka kala i le bottomless pit, ai au mai umai fafo i ke mongi ia, o mai loa, fai mai o le whaatonunga na ave iai, tasi vai tolu o laulangi. Auang e whaakama ia isi mea, ai kuu isi mea, e whaapena la lea, le vainga le la ia yaso lea. Ia, o le lalolagi lona tolu na lei lalo atu tātou o le pit. Se eise taimi ia. Tele ni mau o tuspa ia whaatasau no fuanga nei. Ai, o le a oto mai na o ni mau e tau no whaamatala i le awhiawhile nei. Ongo o le wa, le la akala ka koma ka upu ke le tātou mta upu. O le a tātou wolo e vai le lei. Mai e malama lama i ni no fuanga. O le isi no fuanga i tutonu o tuspa ia. E lalo, o le lalo langi. Amen. Lau peni e tusi e lalo le scripture. Wha mau e le fionga pa ia le atua. O lai tutonu o le lua Peteru. O le e whaingoa ina o le tātarus. T-A-R-T-A-R-O-O. I le ngangana e peru. E whaingoa ina o le tātarus. Se i o kako o mua e wa aipo le alea no fuanga. I to tonu le lua Peteru o lona mata upu e lua, foi upu e whama le lima. Foi mai tala tuspa ia, a wā a whaina le whaasawina i le atua le au angelu o e nā ngasala, e ei angelu ngā sa ngasala. Ia la uma whaasino tua whengi tuaifa mai, a wā a whaina le whaasawina i le atua le au angelu o e nā ngasala, au o wana tuuina atu i lātou i maia u a mea o le pongi sa i Seoli, ina ia tau fia i lātou o e o i le whaamasinonga. Amene. O le whaasa moa ina ma whaonga ina i le upu whaamatala ai. O Seoli pa, le mi kou i le tō latu mua i tua i le concordance i le lua Peteru. Lua Peteru o lona mata upu e lua, foi upu e wha. Le lau kanga highlighter, kuru foi upu e wha. Ia, foi upu e wha nau highlight aktu. O e loa i whonga le upu nai tusi atu ina, nai wha ingo ino le hell. For mai, for if God spare not the angels that sin, but cast them down to hell. Nai le turi manua wha apel upu hell. Le lau tatou e vai, po le upu nai wha liu mai ai, o le upu le a hell le i. O lai wha liu mai le upu tātarus. O le Nofoaga lea, e le o Seoli. O le isi fo i Nofoaga. E ese mai le bottomless pit, e ese mai le paradise, e ese mai Seoli. Ai o le si Nofoaga le i lalo ato le lalolagi, lai fa ingo ino le tātarus. Le fa aliliu mai ai Seoli. Ai fo tangata na lato fa liwina le tuspa ia. Let's go back on now ever I know now e loa mai oi. You also now whatever I mai oi ile ile upu na ufa sino ti a toto. Fa mele tusi le
ti tau singa kai me whaamakala i o ngai e whaisina tā ua lo malamlama anga i le mafu anga nā lainga anga sala ia angelu ia whai mai. A wā a whaina le whaasawina e le atua le au angelu o le nā anga sala, o le ale mea nā anga sala ai, ta solo whai mai, au wana tu ina atu i la tau i mai au a mea o le pongi sa i Seoli, po le Nofoaga leo tātalus, le wharepuipui lea whai mai, i mai ua mea, ina ia tau fia i la tau e o i le whaamasinonga, e o mai lava i le taimile nei, o laito tonu o le Nofoaga lea, a ngelu ia nā anga sala. O a ngelu ia nā anga sala. O le a fo i le lato anga sala na whai. Whai mai le whai upe lima, e le i whaasau ina fo i le lalolagi tuai, na o noa le tāla i le amio tonu, o lona to a valu lea na whaaola ina ua au mai le lolo i le lalolagi i le whaale matau. O a ngelu ia le na anga sala i le taimi o noa, ina ua mai a ngelu mai le langi a ngelu ia ma, fo mai ua mai wa momoe ma whanau wa tangata. A kongulela e whalongo mai pese a ki whanga me le whamakala, but it is the truth. It's in the Bible. O tauwa ai i le anga sala le nei nei, ai fo mai, e so o tai le mata upu lea i le taimi o noa. A fo mai la ia, o a ai fo i o so toma mako moro, ua tau i atu i aile olo palaina ina ua le lefu ua tuu ma whaailonga i e whaale matau i aso amuli na ia lavea i fo i a lota o le amio tonu sa ti ngā i le amio whaamataui a e whaale tau pulea. O lena tala noa lunga atu, o lai tala noa i a ngelu na anga sala, fo maila ia na lavea ia noa malona ainga. Tato atu i tua le tala na le mafua anga na lai o na, o le mele te whai atu wai o a ngelu ia lena tu uolo la tau wapitanga, ai o mai no moe ma whawhine o ma whanau tangata. Tu se kenese. A tonu te ue whaapea mai te au kevene possible na mea. Yes, la whai mai tu spa ia. A whai na whai mai tu spa ia which mean possible. Whai mai whai upo e wha. Le taimi lea ai le i tupu le lolo. O le mea lena mafua ina tupu le lolo le toa saa o le atua. Whai upo e whare ne se ono. Whai mai, sai le lalolagi i ia o na aso tangata maurulunga the giants. Whai mai, e whaapea foi ona tua mai, ina ua o ane o atalii o le atua, sons of God. I to tono le tuse i opu nai whai mai e ina ua atu atalii o le atua to present themselves before the Lord. Na latu e foi le ti Apollo. O sons of God i le whea nginga tuwai le tā ua mai tutonu i o angelu. Whanau po atalii o le atua. Ngo me o angelu whai mai, ono o ane le o atalii o le atua i whawhini o tangata. Wo mai atalii o le atua po angelu, ua o mai wa momoe ma whawhini o tangata po whanau o tangata. Whai mai la ia, ma ua whanau wai i ate i lātou, o tangata malolosi ia ma le tau afoi, ma le tā ua ana mua. O tangata pito i sili ia na tino te telema malolosi ina ua o mai angelu wa momoe ma whanau o tangata. Ona whanau e lola ia o mo meo giant ma tangata whai mai la ia, ua sila fia i Jehova ua o leanga tele le tangata i le lalolagi, o manatu uma ua mawhauwhau ifo hai o lato loto ua na o le leanga ia i aso umalava. Ua sala mo fo i Jehova ina ua whaia e ia tangata i le lalolagi, ma ua ti ngā ai lona fina ngalo. E iai le mea na mafua ina whaia le ti Apollo le mea lea. E mana tua fo i au tau tono le kenese e tolu. Amen. Kenese e tolu es kou whaate a mali vahenga na. Kenese e tolu o lona whai upas furuma lima. O tau mana tua fo i ina ua pa ure tangata uanga sala. Ina uanga sala le tangata na whailo i aile atua i le ngata. O te tala le atua na whaile ngata i le whai upas furuma lima. Whai mai, o te whaatupuina le whitanga i ate o rua ma le whawhine, tala le atua le whaile ngata por ti Apollo. O lau whanau fo i malana whanau, na te tui momomoina lo ulu. A o oe e te tui momomoina lo na tulivae. Whai mai le tala ale atua, e iei le tama le whawhine e na te tui momomoina lo ulu.
O ina I loa I le ti apolo, e iei le aso e whanau ai le whawhine, le tama o le prophecy lea o le whanau mai o Iesu. O I lena lesa iei le prophecy mua lea o le sau o Iesu e la vea I tangata. Wa whai iei le atua, e whanau mara tama le whawhine, na tu I momo I lo ulu. Tau mawhai lo le ti apolo e whaaleanga le seed of a woman. Tau mawhai le ti apolo e whaaleanga le tama le whawhine. Aua ne I whanau mai se tama le whawhine e piua pe whanau mai se tangata piua pe o tātou. Tau mawhai lo le ti apolo e whaaleanga le seed of a woman. Lea lona mafuai, ono o marike nese ono. O le plan nea le ti apolo na tau mawhai e whaaleanga ai le tama le whawhine. Uo mai e loa angelu, tau mawhai e destroy le seed of a woman. Uo mai wa afoi, wa momoe ma whanau a whawhine, o I whanau a tangata po o whawhine. Wa whanau I loa la, tau ai. Wa whanau I tangata I tū lua. A tonu nai te I loa sa mo, yaso la fo mai ngai kū lua. A tonu ai e sa o ngā kala ua lefu e ka ue kon kuspa ia. Wai tū lua tangata. O lea lana whanau yaso la, I le taimi leo le tuspa ia. Ona to asa I leo o lea tua, tasia le tangata na maua I lea tua, lai piua longa seed, o le tangata I no ya noa. Mea nana foi mai le tuspa ia he find favor, or a mercy. Na maua ai, na maua I lea tua I le tangata leo noa, lai mama o inala lena kilingi uma I lea tua le lalolagi tuai, ai la via ia mai noa. Ono lea, o le seed of a woman. Lai su e mai le seed e mama. Lea lava e fai mai ngisi, lai fi naua ngisi fai mai ele sa o le na lana ele mawhaina, mo moe se angelu ma se tangata o na whanau la ia. Let's put it in this way. Whawhewhea la Maria ma le anganga o le atua na lua e lungo Maria na whanau ma Iesu. If it's possible, o lona winga, na possible fo I whenga tuai. I le taimi lea. La sa mawhaina tupu. Lea fo ilana tupu, fo mai o le anganga o le atua na langa I lungo o Maria, le na maua ai Iesu. A whai la sa mawhai, no na possible la fo ila le mea lea. Right? So, I to tonu la I le, whamatala mei, angelu ia, no la tu ua I le mamalu. To atu I tua I le, o le angasala la ia angelu le na whai, le na mafua ai ona tupu le lolo. Ta toi o mai lo le mata upu le tau whamatala atu I le Nofoaga lea, I le tusia pētelu. You guys follow po wa, vavir whamakalanga o kakum ka upu. Amen. Lua Peteru e lua, lono whai upu e fia, Faamalataina. Wa makalanga make sense ngai la lau whai tau, whai mai, a wa a whai na le whaasauina e le atua le au angelu, ai angelu ia na momoe ma whanau a whawhine. Whai mai la ia, o e na anga sala a ua na tuu ina atu I la tau I mai au a mea o le pongi sa I Seoli po Tatarus. To tonu o le Nofoaga lea, lai whale pui angelu na e o mai le teimi nei wha mai, ina ia tau fia I la tau e o I le whaamasinonga. Lai whaatali I le aso e whai e le whaamasinonga le atua. I le la tau fo I anga sala na whai. E o mai le teimi nei, o la lava e le Nofoaga lea, I to tonu le tusia Utah. Amene. Te o koe waku kusia Utah. Hallelujah. Utah lona mata upu e kasi kusia Utah. Lona mata upu mua fai upu e ono ma le fitu. Fai mai. Whaalongo I le tala lea malona so o tanga ia so koma ma komoro. Fai mai fai upu e ono. O a ngelu foi angels. O e na le tā ofi lo lātou mamalu. O a ngelu wa lātou le tā ofi lo lātou mamalu o lātou o a ngelu foi mai la ia. A ua tu ua I lātou le mea sa lātou no nofo ai. Fo mai sa iei le mea na nofo o le langi lo na lua lea po le langi. Ma le tua le tala po luna foi mai o na iei loa tangata na alu le langi tua tolu. The third heaven. Which mean a whai iei le mea ta o le third heaven. Which mean iei le second heaven. O ila le second heaven, tari tonu la auso e sual tuspa ia, o inale apitanga o angelu. Foi mai la I o tala tuspa ia, a ua tu ue I la tau le mea sa la tau no nofo, sa la tau nofo ai,
ua taofia e ia I inonoataga e whaavavau I lalo le pongi sa, le tātalus, se ia o I le whaamasinoga o le asotele, le whaamatala I le mea lena talanoa ni peteru. Le nga whaamakalangi e pekelu foi mai a, e le I whaasauina e le atua a ngelu nganga sala. Ina ua, ai whaasaunga o noa. A lala ua loka a ngelu le tutono tātalus kongo Nofoaga lea foi whaamatala Utah foi mai o a ngelu ia, na lātou le tausia lo lātou mamalu, ai ua tu ua lo lātou wapitanga, ai ua o mai lalo I lea lai tau fia tutono me pongisa, se ia ho o le whaamasinonga, whaalongo lai lano foi upo e fitu foi mai, e peio so toma mako moro, ma a ai sa vanga vangai ai, ua whaita anga e peio I lātou, ma muli atu I nisi tino. O so toma makomoro, o le anga sala so toma makomoro, wano nofo le tama ma le tama, o le teine ma le teine, o le tangata ma manu. Wa feusuai tangata ma manu, feusuai o wafo, o le mele na tupu. E le talia ina e le atua, le anga sala na fai so toma makomoro, o le no nofo le tangata pe feusuai le tangata ma le manu. Fa pe na fo I angelu, e le italia ina e le atua, le sau o le angelu no nofo ma le a. Sau mamoe ma tangata. O inala, I le lolo I le taimi mua, na maafua na tupu le lolo, ona ua, wo mai angelu wa mamoe ma whanau wa tangata. Ona leanga I leo le seed of a woman. Ona sau leo le lolo le atua, fufulu uma le lalolagi tuai, ai lavia ia mai na onoa, o le sa piua lea, la sa mama, I lumo le atua. Lea lana whaasauina mai noa, o so toma fo I makomoro, na ala ona sau le whaamasinonga le atua, ona ua no nofo lea, le tangata ma le manu, o le tangata, o le tama ma le tama, o le teine ma le teine, e whaapena fo I le whaamasinonga le atua, I le luma nai, ia tātou le lalolagi le nei, ona o lea, o le whaitaanga ua no nofo le tama ma le tama, teine ma le teine, tangata ma manu. Lea la au o tuai le lalolagi, e leo tātou wa aia laua legalize lea, marriage, gay marriage, e ino ia I le atua. La e tano le tuspa ia strange flesh. Fo mai whaapena fo iso toma makomoro, ua whaitaanga I peo I lātou, ma muli atu I nisi tino. O lea ua tuu mai ai I lātou e whai ma whailonga, ua whaasalaina I lātou I le afi e whaavavau. O ila, o le tala noa I le vaenga lea I o le tusi lea, o le tala noa o angelu la I e tonu I, o lai to tonu Nofoaga le whaingo ino tātarus. So le lau uma tātou wa, Nofoaga ia underworld o tana noa ai, lalo o tonu lalolagi, e ao na eiloa, ina ia e vai foi. I le vai ina foi o na vaenga o ne tāua I tātou mta upilu matu. Amen. A leua uma na e malama, le na whai le planner ti Apollo, e sau e wha umatia le tangata. E sau e destroy le seed of a woman, pe destroy le mele nta mawhai a Iesu o angelu lana, na I tutono Nofoaga leo tātalus po le whare pui o angelu. E ese mai Seoli, e ese mai fea, mai le pits, tutono le lua, e ese mai foi la I le Nofoaga le parataiso, tātalus. O Nofoaga lona lima, lai lalo atu o le lalolagi. E whaingoa ina e le tuspa ia o le lake of fire. Po le afi. O le lake of fire. Tato atu le tusia mata yo scriptures. O lea lavo te whaasinoa atunga scriptures. O whamatala ina atunga, o lea fo I alu atu matatu scriptures. E le o whaapea o afoi. E le o whaalia atunga ni mau tuspa ia, e le o whaavaea fo I lunga o se potopo I opinion o nisi. Amen. O lea lava I tono le mau la fiango pa ia le atua. I te tono le mata I olono fai upu ta upu lua lima, fai upu fatasi. Let's pick up from verse 40, foi mai. O na tali atuai leo tupu e whaape atu ia te ilatou, e moni o te whai atu ia te outou, a wana whai e outou I le tasi o e au pito I titi o uso nei, o au lea na o outou whai e iai. Fai mai la ia. O na whai atu foi lea o ia I e o ilona I tū tauanga vale, o outou ua whanoina o ese atu ia I a te au I le afi e whaavavau. Ua saunia mo le ti Apollo ma na angelu. O le afi e whaavavau. Ua saunia e le atua mo le ti Apollo ma na angelu.
o le afi e whaavavau. I te tonu le tusi lea e mawai Seoli. E mawai, o laua le toi eile parataiso i le lalolagi, o laua mawai i lalo le lalolagi, o laua mawai Seoli, o le toi ei o la ei Seoli, a eile teimi e mawai ei Seoli. Ai o le lepa afi. E whaavavau, e mawai uma Nofoaga la iei, ai Paulo Nofoaga, e whaavavau. I te tonu le tusi ale whaalinga, o lona mata upo e lua se fulu, foi upo se fulu mal wha. Foi maile tala tusi pa ia, ua lafo ina foi le oti, o le Nofoaga leo le oti, foi mai ua lafo ina foi le oti, ma Seoli. Le Nofoaga o le au feoti, Seoli le foi mai ua lafo ina foi le oti, ma Seoli le paafi. O le oti ma Seoli e tongi I to tonu le afi. O le afi la lea, foi mai, o le oti whaalua lea. O le oti whaalua lea. O le oti la ma Seoli e tongi to tonu le afi. A tonu nala e fisili mai nei Kevin, o le ale oti. O le ale Nofoaga leo le oti. I le teimi le nei, e ei le tangata o le mai moa mai, o lai oti. Yes, to titi atu tusal whamatalaina o le oti ma Iesu. Le lautanga e vatu se ate whataita I tono le Ioane 5. A whai e te le Italia ina Iesu e vea mali I ma whaola. I lo wolanga. O te whaapea atu, o nai ai oi I tonu oti. You are in death. Fa mai le tala le tuspa I le Ioane 5, foi upe luas fu mal wha. Fai mai. E moni o te whai atu ia te outou, o le whaalongo mai I lau upu, matali tonu ia te ia nana awina mai iau, o ia te ia leola e whaavavau. O lo tali tonu le upu ma le na awina mai fome ia te ia leola e whaavavau, lala I leola. Ia Iesu, o e natalia Iesu, laua maua leola. In Christ, you find life. In Christ, I to tonu o ke riso. Right? Foi mai la ia, e leo o foi ina whaasalaina o ia, a ua o atu ia I leola. Foi mai la ia, sa I leoti. O lona winga, ina ua etalia Iesu e vea maali I mwhaola, o oe sa e o I leoti. O le taimina etalia Iesu, o leo ua e I leola. Thank God for salvation. Ona mua e te le Italia ina Iesu, la sa e o leoti. Le fai mai le tuspa ia, e tongi whaatasi leoti, ma Seoli I to tonu le lake of fire. Ai o iai le tangata I le lalolagi, o oti e pei o le tangata. Fai mai le tala le tuspa ia, remember Jesus? Fai mai o tātou, we are in Christ. Tātou le tātou I to tonu o ke riso. Whaapena fo I Seoli, ia fo I oti, e pei o sea, o tangata lai to tonu o le oti. Tanga whaonga I fo le upu tangata ina ia e maua visualize fo lele, ina ia e maua whaamtalaina. Ma na tuare tala tu se whaalinga fo mai o le sol whanua, sol whanua uruli fo mai o lai e lunga ia oti. E whaatusa tu se pa ia le tangata lai lunga o le sol whanua, fo mai o lona ingoa o oti. O lala iai e pei o se tangata fo I le oti, o lai e to tonu tangata. I le lona whaamtalaina, sikau whaingo fie ai. E pei o ke riso, it's like a hotel Jesus. Po ai lava ka ngaka, lai ko kongi a ke riso, o tangata na e sao le malo le atua. O ai uma tangata lai to tonu le hotel death. O tangata na e tongi whaatasi ma Seoli ma Nofoaga lea, e to tonu le lake of fire. Is it? O mam lama? Just knock me ano ulu fo I le whapene, ia e koe fo I koe siu. O uma koe ngā whamakara, kau whamakara, ia malama ka kumakara. Hallelujah. Amen. O le lake of fire la. Amen. O le lake of fire. I to tonu o le tusi lea a Isaia. I want to show you something remarkable I to tonu o le tusi pa ia. O le tusi lea Isaia. Amen. Mai Nofoaga uma ia na tātou talanoa e nei.
O Isaia o le tusi leo perfetanga o me tutupu i le lumanai. O isi mea lau o uma na whaatau nuu, o isi mea o le a whaatau nuu. E whaahiu le tusi lea Isaia, the last verse, e whaahiu le prophecy i le langi, i le lalolagi fou, the new heaven. Whai mai le tusi le Isaia ono. This is the last book o le tusi Isaia. Let's pick up from verse 22. Ki wha solo mai kako whai kahua. Amen. Whai mai. O te au maia fo'i ni ala tou e whai ma whai tauranga, e whai fo'i ma sa levi, wa whetalai mai ai Jehova, whai upa lua. A wae pei ona tū mau i o uluma o le langi fou, ma le lalolagi fou o te whaia. Le ua tala noa le atua i le langi fou, ma le lalolagi fou. E le o le lalolagi le nei. E toe whai e le atua le langi fou, ma le lalolagi fou. New heaven and new earth. O tātou mta upunga le preparatory o te minei. Foi mai le tala tuspa ia. Foi mai ea, a wae pei ona tū mau yo uluma o le langi fou, ma le lalolagi fou o te whaia. E whetalai mai ai Jehova, e whaapea ona tū mau o outou whanau, ma lo outou ingoa. Outou whanau ma outou ingoa, e tū mau. Alleluia, amene. Tātou inta dia Iesu ave mari mwhaola. Leile langi fou. Whai mai lora whai upo e lua tonu. I want you to see this. Whai mai. O lea maasina whaato awa aia, ma lea maasina whaato awa aia. Laitala noi le langi fou, le taimi lea, umana whai le langi fou. Whai mai, o lea maasina whaato awa aia, ma lea maasina whaato awa aia. O lea sa pati, ma lea sa pati, e o mai ei tangata umalava e ifo mai i o uluma, ua whetalai mai ai Jehova. Whai mai i le taimi le langi fou ma le lalolagi fou, e o mai o matangata e ifo ia Jehova. Hallelujah. E ifo ia Jehova. E ila le me whai o ele ifonga. E umalona whai le ifonga, whai mai lona whai upe luas fulfa. Mai la tau te o atu foi, umanga ifo ile atua o mai lo o whai upe lua whafa mai. La tau te o atu foi, ma la tau mata i tino, o tangata oti, he sa fau vale ia te au, a wā ele mamate o lato wilo, e leti nei a fo'i lo lato wafi, e ino si a fo'i lato e tangata umalava. O le taimi lea i le langi fou ma le lalolagi fou, foi mai e o mai umai le lalolagi e foi le atua, uma na whai le ifonga, ona ave la ia e le atua i le Nofoaga lea, le afi lea foi mai, la tau te o foi ma la tau mata i tino e alu o e alu au, maka i kingo o ka ngaka i kako e maka i ka ngaka ia, foi mai, i tino otis o e sa fau vale ia te au, a wā e le mamate o la tau wilo, foi mai Iesu o le afi e lea, e le mate o lato wilo. Fo mai la ia, e le mamate o lato wilo, e le tine ia fo'i lo lato wafi, e le uma fo'i le afi. Fo mai, e ino si ia fo'i lato e tangata uma lava. Ai se ale me ala, ina toe ave tātou e le atua i le Nofoaga lea. Why? Le ale me ala, ina toe ave i tātou e le atua i. E toe ave tātou e le atua i e tau atua ia te oe mau. Le mea na lavea ia mai ai oe le atua. Wa toe ave oe le atua i tutonu i, e toe tau to ia te oe lo na lofa, ma wha manatu tu ia te oe, a o le pepe ilo tangata i o, e tau tu ia te oe, ia e appreciatinga le wha o tanga ia Iesu Keriso. Le la unga pea, Ioane tolus fulmareono, a wā ua wha apea lava na lofa mai o le atua lau langi mai au meiro na lo pele to tasi, ina ia le whano se tasi wha atu e te ia, a ia maua le ola e wha avavau, o lea lava e la unga, a e le talitonu tangata. La lava e fau vale tangata i le atua e whaimeri tala le tuspa ia o le whaasalanga lea ina ua o mai le malama ai o lai fia lava tangata i le leanga. A o lea e toe ave oe le atua e toe whaailoa ia te oe lo na alofa tu noa ma le mea na lavia ia mai ei oe le atua. E iai le mea na lavia ia mai ei oe le atua na lavia ia mai oe le atua mai Seoli. O le Nofoaga lea,
pau lava le au wala e te alu ese mai ai mai Seoli o loutalia ina leo Iesu e vea mali ima whaola. Simple. O le mele ala ina mo o le tuspa ia i o tātou iloa mo tātou talia. Whamaila i o le tusi le. I want to show you this scripture. Whamaila tala le lua Korinito. Whai o tuale tātou ma tā upu nei a fiafi. Amen. Whamaila lua Korinito. Lona ma tā upu e lua. Whai upu e ono. Lua Korinito e ono whai upu e lua. Whai mai. A wā ua whaapea mai o ia, o le tausanga e tali le leia ai, na ou whaalongo ai ia te oe, o le aso fo i e whaaola ina ai, na ou whesoasoani ai ia te oe, whaauta, o le nei le tausanga e tali le leia mai ai, whaauta, o le nei le aso e whaaola ina ai. Today is a day of salvation. O le taimi le nei, o le taimi o le whaaola tanga. Whamaira tala tuspa i o lato umo e talia o ia, ma whaatu o tua ia te ia, na ia a vatu ia ilea manuia, ta ua i lato whanau o lea tua, whaafetai i lea tua wa na ia whaia le whaoratanga ia Iesu Keriso. A whaio le te whaalongolongo mai lea whiawhile nei, ai te whia talia Iesu e vea mali i ma whaola i lo wola ma lo soifua, te whaiatu ia te oe, o le whiriwhiringa poto. Le ua umano o watu whaamatala atu nisi o vaenga, e le i mawhai e a ngelu na tutu i lumo le atua, e le mawhai e lo a inga, e le mawhai e tau whai whi au por tau e kalesia, e le mawhai lawa se isi na tū mo o e lumo le atua. A o leo e whaalongo le whiawhire nei, today is a day of salvation. Appreciate le whaolatanga e ala ia Iesu Keriso le whiawhire nei. A whai te whiawhitadia ina Iesu e vea mali im whaola i lo wola mo lo soifua. Te manao ia te oe te whaataitai mai upor te talo nei. Whaia le nei te talo mo lo whaatua. Ta lia Iesu i lo loto. Ina ia e alo ese mai le Nofoaga o laito tonu. E le mawhai, I'm telling you, le la tato watu tato te tala nolo ia Seoli i le lese tato mata upu. O le a e loa hai. E le mawhaina e to e fusia mai lo watali. E le mawhaiona e to e tango e to e tala no i seisi. E le ima se me mawhaina e to e whaifa mai o le nuu e ngalo ai mea. O le nuu e le ise vai. O le nuu fa mai e mafia fialo na pou liuli. I will show you the scripture. But for tonight, nei a fiafi, te manao ia te oe, ia e talia Iesu e vea mali i mawhaola, o le whiriwhiringa poto le te whaia, la vea ia ilo wanga. Whate tai mai upo te talo nei. Le tuolo mātou te mā, wa o whaalongo i lau upu, wa o iloa, o a o re tangata anga sala, o te whaatua tua, ma o tau tino re nei a fiafi, o Iesu Keriso, o lo walo pele tōtasi, na ia whaatuina mai o ia mai na ie uoti. Wa o tau tino re nei a fiafi, ma o filifili Iesu Keriso, e a vea mo ua lii mo whaola. A vea o ia mo umatai, o te au auna ia te ia, e aso umolo wola. Lea tua, wa o sala mo, iau luma, wa o sala mo ia uanga sala. Ai o te whaafetai ia te oe, e ala ilo wa lofa, wa e foa ina mai ai lo walo pele tōtasi, ina ia maua so uava noa i le langi, maua se ava noa lo ainga, maua se ava noa lau whanau, mo le manuia wa e tāpena ina. Lea tua, whaafetai mo lau whaolatanga, whaafetai mo Iesu Keriso, o le ua maua ai lo mātou mapusanga. Ono o Iesu Keriso, o wole mavala aua tuai nei. Amene ma amene ma amene. Ni ale atua nei a fiafi. A whaina e whaia le nāta talo mo lo wanganga whaatua tua. Te talia ina ai Iesu e vea ma lii ma whaaola i lo wolanga. Peo te whaiatu ia te oe. E moni Seoli. E moni fo i le langi. Ai ai le taimi, o le a eva ai ai le loloto a fionga pa ia le atua ma ei lohai, le mea na lavia ia mai ai oe le atua. Foi mai le tala le tusia i sai o Seoli, wa fai ilo mo lato i afu. O Seoli, foi mai wa fai le tino le tangata o wa fai le ilo mo lato i afu. E lilo ilo, mai whaavavau foi mai e na te le tua se malo o longa i tangata a mio leanga, tasi ale a mio tonu e te sao le langi, na o Iesu Keriso, o ia o le tātou wa lii mo le tātou whaola.
Whaamanuia le atua nei a fiafi. Fia whai se te talo nei a fiafi. A whai o le te mafuta mai. O le moa o ni mai o le tino. Le au whai wina le nei te talo. Fia lava se meo e mafuta mai ai. Awa a fia i fo inisio tātu tangata i le wha mai. Ia e loa le mana o le toto Iesu Keriso. Le eise mea e le mawhaia e le mana o Iesu Keriso. A o whaia le tatalo le wha malolonga. Tatalo ia e wha apiona e wha tua le nei a fiafi. Ia wha apiona e talia lana wha malolonga. Ia maua e lo tino. Le tua le mātou tamā le nei a fiafi. A o tatalo nei a fiafi ma wha e fo i lima tamā. I le suafa manu malo Iesu Keriso. O wha lava lava ua o mātou malolo ai. O te tūre nei a fiafi mo lo wha tua i lau upu. O wha lava lava ua mātou malolo ai. Se i e wha malolo i lau whanau. Wha malolo i o mātou tangata. Wha malolo ta mā i nisi ua maua i le COVID ta mā ma le siyama o le tautalo Father. In the name of Jesus. O wha lava lava ua malolo ai. Ia ngā lue le mana o lau o fio wha malolo lātou tumuai. Se i a ho o i o lātou ma tiu vai ta mā ia iai le wha malolo ngā lau o fio. So o se mai ulu ti ngā le kanesa o le suka o le toto mawalunga i le suafo Iesu o te wha lea o ngā ina i ngā ruenga le ti apolo. I tino tama o lau whanau de nei a fiafi. Te talo ia te oe tama whaasa o loto ia te ilatou. Wa umona e au mai le manu malo e ala i le toto Iesu Keriso. Mātou te manu malo wa ia iai. Mai mai o le tino tama o no le suafo o Iesu Keriso. Wa mātou wole mavala aua tuai nei. Amene ma amene ma amene. Haleluia, whaamanuia le atua i so tātou ainga, o le tātou plo kalame le nā nei fiafi, ta talo i le atua e whaapeona whaamanuia, i lau fōlaunga, le nei vai yaso, o le a tātou toe whaasoso o le tātou mata upu lea, o le a tātou talo noa loa, i le leanga o Seoli, i le vai yaso a sau, a martemi nei, a manu te leina whaasau saunga o si tātou watanuu, tātou toe wheloa i o Kevin Ruivara nei, a lofa tele mo oe, whaasoi fuaia. Salo Sina vai ataoti Se moni lama Seoli Pea e ale tamau ainga Mau fale mananaya Salamo Faya uma moli mau E ele ola e faamau So a telefon isi Não le veo i ma fetang isi So
Hawina tu se silo uainga Olo o yayo so ito alima Yalongo ya tuaile ne tala Ne ifado po ila to uma Se abera amo Tolia baya olo tamanao Faya mamoli mamu Ele ola e Faamalataina Toa telefon isi Non le feo I ma petang isi Oto umalo so I fuopea Seoli e monile Seoli e monile